Meira gi maingan lakki Khollao na Manipur kalasi haiba banner makhada Bishnupur district ke manung channa leiba phubala gi Meira paibi singna khutta Meira Paiduna Khollao kaya Laokhre amuko poirei leimarol amowoba kohar amadi MSF ke mityeng makhada changsin kiba khongjang adugi matangda MSF Bishnupur district committee gi president Moirang Them Sham Sundar na hai Meira gi maingan lakki Khollao na Manipur kalasi haiba banner makhada changsiliba khongjang asi mapung oina India lengakna chatharakliba thawong sing asi pendaba phongdoktuna changsinba khongjang amani India lengakna mamang thaktagi Manipur gi micham miyamda chatharakliba miyot minei mihat mipun sing asigi mayokta khongjang kaya changsinduna lakli ngasi su phubala gi Meira paibi singna India lengaki mayokta pendabagi Khollao kaya laudi India lengakna kanglo furup naibagi thawong kaya chatharakliba asi aikoi yengduna leikhisi haibra hainasu mahakna phongdokhi mahakna hai Ukhrul district ki New Haven da mafam adugi miyamna yamna democratic oiba mawongda changsinkhiba khongjang ama India gi lanmi singna ngami haibagi matagom akan aring singduna tamthina phu chaikhiba adu lup mangana akanba mawongda condemn tawi loinana ngasi changsiliba khongjang asi makhatana Manipur gi tongan tongan ba mafam singda changsinkhigani masida miyamna khongjang asi thawna hapiyu saugatpiyu amadi tunggi Manipur amagi damak yumthong khudingdagi mi amamam thorak Hakpigani thokpiraktuna khongjang asida saruk yaminasi ima leiba kannabagi lanjangda aikoi punna Khollao lawminarasi haina mahakna makhatakhi Ukhrul district ki manung chana leiba lamamada India ki khulai paiba lami singna chamjaraba makhutpu hanba ngamjadraba mapanggal su sikim ta yawjadraba praja mayam aduda kallabani thawlabani aduna yegnaba madal landadubagi mawongda phuba chaiba mayam ama chathagri habsi khut puna mana khangminarabani ngasi mak chathagriba thong asi ekoi pumnamakna condemn tawi masi khudakta lepiyu masi gumba thawdok asi mutung manawda tholaptanabagi damak aikoi Manipur gi mafam khuding lam khuding thongkan khuding gi mi thokpiraaga aikoi changchaliba Khollao asi makhatana leptana Manipur sigi damak changchanminasi